Cas hnub no muaj kwv los noj nplej li ne. Ntev kawg txhua hnub nrov voog los ya tsheej pab los sav. Xav kom tsaws kiag nram lub pob ntoo nram kuv lub pob tawb nrad xwb ntuj. Cas tsis los li ne. Yawm tub tuaj zov nplej no sav, tsis muab daim muab pawg ib teg. Cov hluas no ntxim pawg kiag mas ntshe koj ntshe txuas ntxov tuaj xwb. Ntxim kom tau pawg ib teg. Ces los nyob tom no tsis mag ne, tsis los ne. Nyob zoo me nyuam tub. Ub, koj tus laj kab tsis khov li. Ub, tus mus cas koj ua peb laj kab teb lov tas, nyob zoo mas. Ub, yus zaum yus koj tias lub ua. Koj tuaj ua cas me nyuam tub? Ub, txhob qw nrov tsis mag piv, kuv tuaj zov piv. Ub, koj tuaj zov piv los? Me nyuam tub koj ib leeg tuaj los? Ib leeg xwb. Me nyuam tub, koj puas xav kom mag piv? Kuv pom ib lub ze piv tom, yog tias koj nrog kuv mus kuv qhia koj. Me nyuam ntau hov, yog koj xav ua ces nrog kuv mus. Es nyob qhov twg? Ze piv nyob no tiag me nyuam tub tiag. Zaum mas qhia koj. Tsis kom zaum thiab. Mas ho tsam me nyuam piv yaj tag. Tsis pom. Ub, me nyuam tub, koj lub npe hu cas? Ub, tuaj muab me nyuam piv tsis noog. Qhia los mas. Kuv hu Roob Moos na. Ua los. Vaj, cas tej no ntoo du lug tsis pom na. Roob Moos, koj nyob qhov twg tuaj zov nplej na? Kuv nyob puag nram zos na. Koj coj kuv tuaj qhia me nyuam piv los yog koj tuaj noog kuv? Coj koj tuaj qhia me nyuam piv los mas, tiam sis mas yuav tsum noog koj kom paub paub, kom paub zoo mam li qhia me nyuam piv koj mas. Muaj ntawd thiab? Tsis mas. Puas tau paub zoo no, maj pom nyuam piv os. Twb yog paub no, paub zoo tsis tshua. Ze piv na, koj tsis ua me, ua ib pliag ces nyuam piv tawm no. Ua kom zoo, kom zoo, ua kiag pem no los li no, ces cob kiag qhov no. Pom me nyuam piv tawm. Ua no ces ib pliag me nyuam piv tawm. Me nyuam piv tawm twg los? Koj tsis txawj ua li, kuv qhia koj ua. Ua no. Mam los pem no los. Thiab dhau, koj tsis chwv kuv. Tsuav. Ua cas na? Thiab li, mam ua kuv. Txhob siv zog, siv zog tsis zoo, koj tsum maj mam ua no. Tsis tau. Mam ua li no. Ua no mas me nyuam piv thiaj tawm os me nyuam tub. Tawm kiag. Koj tsis txawj ua li, ua kiag no mas qhia koj. Es kuv twb maj mam ne. Ua los no piv yuav tawm twg los no. Tsuav thiab dhau, txhob ua koj thiab kuv li. Koj paub thiab thiab? Neeg cas tsis paub thiab mas, dab tsis paub thiab. Es yog tias koj paub thiab na, es piv xam na, yog kuv yog koj tus nkauj es koj xav li cas? Kuv no tsis koj tau muaj hluas nkauj tau paub lawm. Yog koj tham txog hluas nkauj paub nrog koj tham lawm, paub tham piv xwb. Koj yog piv tawm los ne. koj txav mus ua tsi na? Me nyuam tub yog koj, koj txav. Txav ces txav tom no mas. Koj mas tsis tau li ha. Txav tsis tau. Me nyuam tub ua li koj rau ces tsis tau li os. Tsis tau ces. Koj mas ua ntub kuv plab tag. Ces koj qhov me me no nplees nplees ntub plab tag li. Lawv tau muaj neeg pawj li, koj thawj tug pawj niam tsis no. Kawg li, twb tsis tau muaj neeg pawj li. Yam tas lawv tias cov me nyuam tub hluas na, twb nkaus mas txaus ntsoov no faib tiag tiag. Kuv nyob tiag, twb no tag, qhia koj xub piv kuv, kuv yuav mus saib kuv cov piv puas tau mag. Piv nyob no. Ua, no lawm nyob huv piv os.